Bagenzi, inshuti muriko muratwumviriza, ndabaramukije amahoro y'Imana, ndabaha ikaze kuri radiyo na televiziyo Inkinzo muri kino kiganiro kidasanzwe, aho tugomba kugira umwihwezo tubagaragariza ingene muri guverinema ya Repubulika y'u Burundi irongowe n'umugambwe CNDD-FDD ibintu bitifashe neza na gatoya, aho inzego zibiri z'igihugu zikomeye, arigo urwego rw'abashingamateka n'urwego rw'abakenguzamateka, by'ukuri ibiriko birabera muri urwo rwego biteye intuntu n'agahinda, kubera yuko ubu tuvugana umukuru w'inama nshingamateka iyo ariko aravuga, urumva neza ko avuga n'agashinyaguro, ashinyagurira Abarundi kandi aribo bamushize kuri irya ntebe. Ariko wumvirije bimwe bimwe mu byo Manuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka, ukumva ko ababajwe n'uko Abarundi babayeho, n'uko ibintu byifashe mu gihugu, ari bijanye n'ibura ry'ibitoro bigatuma abantu bacibwa ku kazi, abana bagacibwa ikibazo, ukumva ko afise ababaye. Mbere nawe nyene akaba yifatanya n'abanyagihugu. Iyo wumvirije ibyo avuga, aho avuga ko hagera igihe umuntu akabura ico kuvuga ku bibera mu Burundi, ko rero hari ababa barahoze ubwanwa bwarafutse umunwa, ko nawe wumva ko abizi. Ariko wumvirije Gerard Ndabirabe we, ugasanga by'ukuri ukamengo ibibazo bihanze Abarundi ntibimuraba, kandi ari baserukira mu nama nshingamateka. Nagira ngo rero imbere y'uko kumbure dutangura kuja mu idonido, tubanze tubumvishe ivyo Gerard Ndabirabe avuga akekeza Abarundi, abakekeza nyine yerekana ko nta bwenge bafise. Ari mu nama nshingamateka, agafata abashingamateka bose ko bahari ko ata bwenge bagira, akibagira kandi ko Abarundi bamushizeho bagona bari maso, umunsi umwe ashobora kuzomusanga hariya mu Kigobe, bakamukura kuri iriya ntebe yicayeko, n'abajya abapolisi bamucunga ata n'umwe asohoye urusasu na rumwe. Reka mumutege amatwi muvyiyumvire, ndagaruka kuri mikoro nje kuvuga mumaze kumwumva. Hari ikintu mubandaye muvuga ngo amikoro make, ngo abantu barakenye. Ibyo muvuga nivyo. Ejo bundi habaye la démonétisation, mwabonye bigenda gute? Abanyagihugu basohoye amamiliyoni n'amamiliyoni bajyana mu mabanki. Nemuze kuvuga ngo abantu ngo barakenye, abantu barakenye. Ubu bariko baragurisha ibigori, benshi bavuga bati twabuze naho tugurisha ibigori. Kubareka mubandanye mugaruka kuri ngo barakenye, amikoro make, noneho bigiye kuyangara. Muri ibyo bintu muvuga mwumva ari byo. Murondere iyindi mvugo n'izindi argument mwokoresha, ko twese turi Abarundi. Ntimubandanye muterera abantu ngo barakenye, ngo amikoro make iki. Abarundi barafungura. Mugabo nimba mushaka yuko Umurundi wese aba afise indege, Umurundi wese aba afise imodoka, ivyo nibaza ko bitazokunda. Mbega mwebwe Umurundi adakenye aba ameze gute? Iyo muriko muratubwira bene uko, Umurundi adakenye aba ameze gute? Umurundi akenye aba ameze gute? Uyo muntu mushaka kuvuga ngo akenye ninde? Mumuvuga gute? Mumwitande? Reka mwamye muvuga ngo mugabo kintu ca karibira, naho ne ndibaza abantu bari kunyegeza amakaribira mu mazu, umuntu agafatanwa 5000 litres de carburant, 3000 litres de carburant mu nzu. Uyo abikorera iki? Mugaca muvuga ko nta karubiro ihari, kandi muri bamwe usanga hariyo abantu benyegeza mu mazu canke abagenzi banyu, mugabo mugahora. Hanyuma bagaca bagaruka bakagurisha amahera menshi, hanyuma bagaca bitangaza kumwe abazungu batugira. Abazungu batwempoza les conditions zidukenesha, hanyuma bagaca bagaruka abazungu bifata mu mafyigo, batwenga ngo ibihugu bya Afurika ntibizigera bitera imbere, kandi bariko badusahura. Namwe ntimukore nk'uko banyegeze carburant, ngo kugira carburant ntiboneke abantu bagumuke. Ahubwo mwari kuvuga muti kugira ngo carburant iri hano mu Burundi, abantu bamaze kuzana ama carburant mu makamyo, n'ubu ariko araza, mugabo iyo carburant ijahe? Dusubizeho igihano, dusabe dusubizeho igihano cy'ukwica, igihano cyo kwica uwo bafashe ari kwiba iyo carburant, kuko no gusubiza igihugu no gutera ingorane abenegihugu muvuga. Muramwumvise rero uko avuga, aravuga ati Abarundi barakize, Abarundi bararya bakaryama, Abarundi barahaze. Gerard Ndabirabe ntakibuka ubukene bw'abanyagihugu, ntakibuka uko ubukene bumeze. Arabaza ati mbega Umurundi akenye aboneka gute? Ntazi Umurundi akenye, kandi abamutoye bamuhaye amajwi kugira ngo ashobore kuja kuri irya ntebe biciye mu mugambwe CNDD-FDD, abo benshi baragowe, barashonje, barakenye. Muraza kubyumva muri kino kiganiro. Uyu munsi niyemeje yuko ndabagarukanira amakuru atari ku mukungugu, bo nyene bivugira, bakazana bakabwira abanyagihugu, kugira ngo babwire abanyagihugu bakanura amaso batebe babone, kuko barabonye ko Abarundi benshi ari bihwiji, batemera kuvuga, batinya. Ubu rero genda naje kugira bazanire amakuru y'imvaho adateye amazi, hahandi atawundi muntu baza ubiyumvira, bo nyine bakabivuga. Aravuze rero ngo igitoro, ngo ubundi abantu bakibura cyagiye he, ngo ko imodoka ziriko zirakizana. Aha nogaruka muri iyi minsi mwarabonye imodoka yiwe bariko bayishiramo igitoro kw'ibarabara, ahantu ntihaboneka neza, hariho bakoresha ibido mu gusukamwo. Asanga uyu munsi umukuru w'inama nshingamateka ariko anywesha igitoro ca magendu, basukamwo litiro 1, 2, 3 muri za jipe tuzi. Ubu uyo muntu aja mu Kigobe gukora iki? Natanga imihoho, kuko byarabananiye. Aserukira abanyagihugu, none abanyagihugu ntashoboye kubatunganiriza. Uyu munsi ariko arabikoma kugira ngo baruhe bace ku maso babone icyo bakwiriye gukora. Nibara. Noneho yaciye avuga ngo nibasubizeho igihano cyo gupfa, kugira ngo uzofatwa yivye igitoro bace bamubamba, bace bamwica. None ko yagiye kugura igitoro c'umuntu acira urubanza rwo gupfa, nawe acaronka iki? We nta gihano akwiye, mu gihe agiye kugura ibintu vya magendo, kandi hagiyeho itegeko ry'uko umuntu yokoresha ibya magendo yokwicwa, n'ugiye kubigura nawe nyene yotegerezwa guca yicwa, kuko bose baba bakorana, baba ari bamwe. Rero urucira mukaso rugatwara nyoko, niko Barundi bayamaze, niko baciye umugani. No kuraba neza igihano cyo gupfa muri ko murahoha mu Burundi kigiye kugaruka, burya kizogaruka, kubera ko hari ibintu byinshi Uburundi bwasize ku mukono, buja mu masezerano menshi y'ibinyoma, n'abayazanye batigeze bayasinyira ngo nabo bayajemwo. Muri ico gihe rero, mu gihe ayo masezerano hari mu ububeshi, ayo masezerano abatacafasha Abarundi babishatse bakavuga bati iri tegeko ntaryo dushaka, Uburundi buzorihindura bubivemwo, kubera ko abagiye gusinya ayo masezerano bose ntibemewe n'Uburundi. Abatagize kudeta, bagize bivye mu matora, batwara leta basahuye si yabo, bariserukira, ntibaserukira abanyagihugu. Ibyo nibabyumve babimenye, niko bimeze. Rero ntahohe igihano cyo gupfa, murakivuga ntimukizi, cogaruka. Aha abategetsi bosigara bake bo muri CNDD-FDD. Reka twumvirize kandi abandanya avuga, mumwumvirize, mumutege amatwi, hanyuma mugire analyse. Murabe uyu muntu aserukira abanyagihugu canke abo bita benegihugu koko mu Kigobe. Uwo bafashe ari kwiba iyo carburant, kuko no gusubiza igihugu no gutera ingorane abenegihugu muvuga, bace bamwica. Ngo bace bamwica bamufashe. Vyogabanuka. Ngo vyoca bigabanuka. Ngure vyogabanuka. Ni ukuvuga ko abica mu gihugu hamwe bofata inzira yo kubica, ibyaha vyogabanuka. Murumva ko ariko arabivuga, ariko arabakebura. Twitera ingorane. Hanyuma tuye tuvuga ngo leta ntiriko irakora. Abantu barara badasinziriye muri leta kugira ngo ico gitoro kiboneke. Kugira ngo ico gitoro kiboneke, mbega aho harimo ibintu bimwe bimwe muvuga, kumbura umuntu akibaza ko kumbura hariho bimwe bimwe mutabona. Abantu bava hano bakagenda kuvuga hanze ngo Burundi muhe igitoro, ngo ubundi ngo ntibushoboye kuriya. Nta bantu b'Abarundi ibyo ko mutabivuga, amugaca mukavuga ngo igitoro, igitoro, igitoro kiza. None abo bantu babuze ko babaha igitoro ni bande? Igitoro ntibagitanga kuri gusa, si amazi uvoma avuye mu musozi, ni igitoro gitanga utanze amafaranga. Mwarayibye, murayanyegeza, mushyira mu mifuko, muyabika mu ma coffre-fort mu nzu zanyu. None murashaka babaha ibitoro vya gusa? Ntabyo muzoronka. Ubwo rwanko mwanka abantu, mubeshera abantu, ninde babugiye kuronka ibitoro? Pfa mwambaye. Ngo ntibushoboye kuriya. Nta bantu b'Abarundi ibyo ko mutabivuga, amugaca mukavuga ngo igitoro, igitoro, igitoro kize hano bakinyegeze, abandi birukanye ngo igitoro ntikize. Abo bose ntabo muvuga, ntabo mubona. Ikibazo cy'igitoro ntabwo ari ikibazo cy'igitoro, ni ikibazo cy'abantu. Noneho uza kunyegeza igitoro uvoma mu magunguru, uza kubika kandi uzi ko n'Abarundi bagenzi bawe bakeneye igitoro. Iyo batanyegeza ico gitoro, wewe imodoka yari ikuzimiye wari kuyikorera, ariko namwe kwegeranya kugira ngo uce ugishora mu Rwanda ngo cyangwa ugishora. Ariko ubundi u Rwanda rwabaririye iki? Ibintu byose n'u Rwanda. Rirenze mutavuze u Rwanda muragwara mu mutwe, mugwara ubwonko. Ubu koko u Rwanda rubafitiye irihe deni ko rutabafashe igihe mwagirizwa ko mushobora kuba hari ibyo mwakorakoye mu 94 mu Rwanda? Nicyo kosa rufise. Ubu koko muvugishije ukuri, igitoro mu Rwanda ko bakironka nk'ibindi bihugu byose bafise amahera bakigura, bitunganije neza mu gihugu, mwebwe mubuze igitoro kubera u Rwanda? U Rwanda nirwo rugomba kubagurira ibitoro nk'uko rwabishyuriye amafaranga muri EAC ca gihe. Ubu u Rwanda muhoza mu kanwa nk'ururirimbo, erega umunsi umwe muzohava murota murazirane, muguma murazirana u Rwanda, mukarota ku murango izuba riva, eh? Ubu umunsi umwe muzoja mu nsengero muje mwivugira ngo u Rwanda, u Rwanda, u Rwanda. U Rwanda rwabagize iki? Rubagize iki? Rubatwaye iki? Nimwanka u Rwanda, murabizi ko tubizi na nyimwe. U Rwanda, muvuze u Rwanda muba muvuze ngo Umututsi, nico bivuze. Tobora muvuge ko ari Abatutsi mwanka bo mu Rwanda, mugabo ntimuse kuvuga ngo u Rwanda. U Rwanda rubabuje kuronka igitoro, bamupfa mwambaye. Mwabarundi, humuka, jijuka, rinda mubabwize ukuri. Ba CNDD-FDD, mwebwe muri mu Kigobe muserukira abanyagihugu, rinda, vuga. Mwihaye ibara ngo Rwanda. U Rwanda rubagize iki? Noneho uza kunyegeza igitoro uvoma mu magunguru, uza kubika kandi uzi ko n'Abarundi bagenzi bawe bakeneye igitoro. Icyo gitoro ni leta ibatanze amadevize kugira ngo icyo gitoro kize kuneza abenegihugu. Noneho kubera ko uza kwegeranya kugira ngo uce ugishora mu Rwanda cyangwa ugishora ahandi hantu utazi, none wewe ushaka iki? Akabi gaterwa nk'akeza. Mu bakoma induru ugaca uba uwa mbere. Ahantu haracuruza amadevize, mugabo baca bakoma induru, amadevize yabuze, amadevize ntayo. Niki aho nta bacuruza amadevize ngo rimwo hano canke bagenzi banyu? Oya, ivyo vy'amadovize uri kuravuga ko u Rwanda rufise ayabo, mwebwe mu Burundi hari mu Rwanda, hari Umunyarwanda ari muri banke ya BRB acunze ayo madolari canke amayero, nibo bayabarabira. Mwaretse kwambika ibara iki gihugu kibanyi. Erega naho mu gituka muri ko igihe mwaturiye isoko, u Rwanda rwarungitse indege ikaza kuzimya, naho mwari mwashyizemo amapudire bituma isoko itazima. Kuki muguma muruhanga mukaruhanga, eh? Ubu koko iyo muvuga ko igitoro kija mu Rwanda, ko amahera? Amadovize mukigura kwaja mu Rwanda, ivyo muva ko ari abavunjayi ntimubazi. Ubu ntimubazi muri BRB aba CNDD-FDD batora amahera mu gitondo y'amadovize bagaca kuyacuruza ku isoko rimwe ryirabura, ico bita marché noir mu Gifaransa. Bangana gute? Ntimubazi. Bayahabwa nande? Si bajya abaguverineri mwahashize? Amanyanga ariko araberayo ntimuyazi. Amanyanga abera muri BRB ntimuyazi. Muri BRB abantu muriko murirukana, abantu muriko muratoteza bangana gute? Icegera cya kabiri cya guverineri ibyo ariko arakora ntabizi. Aho muze ko tutabizi? Nta document n'imwe mushobora gukora muri BRB tutamenya. Nimwihangane, mujye umutima amenyo, mureke kurenganya abanyagihugu, abo mwita bene gihugu. Birateye isoni, birateye agahinda, birateye umubabaro. Amadovize aho muyashira murahazi, mwayabitse mu ngo zanyu, muyimbira mu kuzimu, mushira mu nkuta mu bikuta vy'amazu, mufungirayo, mushira munsi y'amakaro, mushira munsi y'ibitanda, munsi y'amakaro, mufungira, murahoma. Ivyo turabizi. Ama coffre-fort mwashitse mugura muvuye mu ishamba arazwi, igitigiri kirazwi cayo. Ariko ubundi nta kwigengesereye n'ukuri. Ni mu ruhuri u Rwanda ruhuke, kuko naho nyene iyo nduru yanyu ntibabuza gutera imbere, kubandanya bubaka ibikorwa by'iterambere mu gihugu cyabo. Mwakubatse iby'igihugu cyacu, Abarundi bagowe mukabaruhurira. Uyu munsi ni umunsi twibuka ibijyanye n'iby'impunzi. Muri mwebwe mwese benshi bari mu butegetsi bwa CNDD-FDD mwarahunze, murazi umusonga wo guhunga. Kuki muriko murahungukana impunzi muri Tanzania ku nguvu, mukabacura ku nguvu mutavyumvikanye, kandi bashika mukababaza agasakisaki, bakirwa barakubitwa n'imbonerakure? Ubu koko nimukwiye kuruhurira Abarundi bakaruhuka. Abarundi bararushe, Abarundi turarambiwe n'ubutegetsi bwanyu bwa CNDD-FDD, turaburambiwe, bwaturuhishije. Harageze ko tubusezerera. Umurundi wese ahari yiyumve ko hageze. Iyi si imvugo y'umuntu agira kabiri mu gihugu. Aha nuko nababwiye, naho sebuja wiwe Barashimiye yavuze ateruye agakwavu, aravuga ngo agiye, ngo bagiye gukora igitoro mu maganga y'inkwavu. Sinzi nuko bayita amaganga. Amaganga tuzi ko ari ay'inka, inkwavu zisigaye zigira amaganga. Ivyo byose ni ibitutsi, ni ukwambika ibara igihugu. None nimwe muzokora igitoro mu maganga y'inkwavu, u Rwanda mu ruhiga kwiki? Niba muzokora amaganga y'inkwavu akaba igitoro, kuki mutazitunga nyinshi? Izo modoka mutunze muzokoresha amaganga angana gute y'inkwavu zingana gute mwatungiye? Icyo bikoze murubahuka. Gabo kurira, urabona amadevize yabuze, amadevize yabuze, igihugu ntikigira devise. Turire, turirire nde? None ibyo bizu mwirirwa mwubaka muvyubaka muki? Ibyo bigiye gusenyuka byose, ata na kimwe gisigaye. None arya amazu yose tubona iminsi yose mwubaka, inzu izosigara amadevize ari muri mwebwe. Kuko mwafashe umugambi wo kuzitera amabombe, mukazicecura, mukazimena, muri ko muhunga muja muri Kongo, turabizi. Muhanahana mu ntoki. Burakeye, muteshaguzwe, mwiruke muca sha. Muhanahana kugira ngo abandi bakene. Uko mwirukana abandi, namwe mugiye kwirukana mwebwe nyene. Murumva ibintu mukora ibyo ari byo. Muraryana. Mugabo mugaca murira muba ba mbere. Namwe mugiye kurira, n'abatarane bagiye kurira. Miliyari zingahe z'amadevize, ugaca ugenda rero ukaza hariya muri marché noir, ugaca ugenda rero ukarira, ukarira. Sinabivuze. Abantu. Urabona ubutegetsi bwananiwe iki iki. Simwe muyatanga, si guverineri ayatanga, guverineri. Abafasha akabafunga ngo. Icegera cya mbere n'icya kabiri cya BRB, abaguverineri babiri ba mbere nibo batanga ayo mafaranga, nibo bari muri izo deal. Guverineri principal ntabyo azi. Oho ngaho re, ehe mukoresha imbonerakure ahantu hose n'iterabwoba. Twarabahinyuye, mugiye gufatwa ata n'umwe avuyemo. Gabo kurira, urabona amadevize yabuze, amadevize yabuze, igihugu ntikigira devise. None ibyo bizu mwirirwa mwubaka muvyubaka muki, ko hariho bimwe mudashobora kuba? None arya amazu yose tubona iminsi yose mwubaka, si amadevize ari muri mwebwe? Mugabo bwabati yacishe muri BRB, ngoya mugaca mugenda muyahanahana mu ntoki, woza aca izo ntoki muza muhanahana kugira ngo abandi bake. Wasi ndabyumvise neza, avuze ngo bazice, bace intoke z'abanyagihugu uyoboye. Nibaca izo ntoke bazohava bashikiriza iwawe. Hewe, reka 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 reka. Izo ntoki ntizicibwe. Ubundi nubwo bavuze igihano cyo gupfa, ukoze ikosha ararengutswa muri sentare bakamucira imanza. Ariko ubundi nkubaze, kuserukira abanyagihugu, ko tumaze iminsi tubona sobuja Neva avuga ngo naka yarivye, naka yarivye, naka yarivye, tukabona bafata abandi abakura, ko tutarabona uwo mwapfunze? None ubu harahindutse itegeko, ubu uwibye arasubiza gusa ntapfungwa. Ko byoroshe! Ubu rero muriko muratwibagiza ngo muvuge ngo ibyo mwibye ngo muzobisubiza ntimufatwe. Murabesha, mutegerezwa gufatwa mu bibazo kandi mubisobanura bene gihugu cyangwa abanyagihugu. Byose mwarahindaguye, ariko byose, ariko murabesha, murabesha, murafatwa, barababoha, subiza, murarundarundanya. Niko umukozi w'Imana yavuze, Denise Nkuru Nziza. Si amadevize ari muri mwebwe, mugabo bwabati yacishe muri BRB, ngoya mugaca mugenda muyahanahana mu ntoki. Woza aca izo ntoki muza muhanahana kugira ngo abandi bakene, ego bikene. Mwe murumva ibintu mukora ibyo ari byo, mugabo mugaca murira muba ba mbere. Uheje gutanga miliyoni, miliyari zingahe z'amadevize, ugaca ugenda rero ukaza hariya muri marché noir, ugaca ugenda rero ukarira, ukariza abantu. Urabona ubutegetsi bwananiwe iki iki iki. Birababaje kubona umutegetsi nkawe uvuga ngo bace intoki z'abanyagihugu, birababaje. Ngo amakristo ngo yuzuye, mwebwe nyene, mwebwe nyene. Muca mugendayo. None mushaki iki? Murajayo. None turabwira tuti basi nimwigishe bagabanye amakosa, niyo bagabanye amakosa vyibure. None namwe nukurira mu bandi amadevize, amahera n'ayabo, jana muri BRB, jana muri banki. Ngoya hari batwumvise bavuga ngo amahera yacu ntituzajya tuyaha ngo muyakoreshe, ngo mwebwe muri mu butegetsi. Umve abo bashaka iki? Ngo amahera ngo ntituzajya tuyaha mwebwe, ngo mutse ngo muyakoreshe, hanyuma mugaca murira, mugaca murira. Ibi ntibivugwa ni byinshi, mugaca murira. Mugabo mubibabaza ati vuga, nimuvuge abo mwabonye abo bafise amahera, mugende mubadoma ku rutoki, hanyuma muce mubati bafate bose, muce bamanika kuri poto. Ntabyo mwokora. Birateye ubwoba nukuri, Barundi, Barundi kazi, gwaruka, birateye ubwoba n'agahinda kubona bavuga ngo babamanike ku mapoto, bamanike ku mapoto abene gihugu banyu babatoye, babashizeho, babice. None nibica abo banyagihugu, muzoca musigara mutwara abandi, muzokwitwara. Mbega ibara, mbega akamaramaza, mbega umubabaro! Mana yo mwijoro, birababaje. Ubundi ubu Burundi buratabagwa nande? Ninde agiye gutabara buno Burundi buriko buratabagurika abantu babona? Barundi, Barundi kazi, umutima amenyo murinde, tuvuge twamire. Erega abantu baja guhona, abo kubavugira, abo kubatwara neza, nibo bafashe umugambi wo kubica, wo kubicisha inzara, wo kubasuzugura, wo kubaca intoki. Erega niko avuze, canke ntimwavyumvise? Ubu ntimwavyumvise koko? Umviriza Sinzohagera Emmanuel arongoye inama nkenguzamateka. Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka, mwumve nawe asigaye arira, arira nk'abanyagihugu. Manuel Sinzohagera arira nk'abanyagihugu bose, arira nk'abandi bose, nawe yaragowe nk'abandi. Abanyagihugu aserukira warabavugira, ariko Gerard Ndabirabe eka oya. Umushikiranganji, hari ibibazo bisigaye bigoye no kubaza. Umuntu yibaza ati ndakibaze, sindakibaze, banza kwiyumvira mbeko abenegihugu batakironka ibidandazwa bimwe bimwe nk'agasukari. Mbe ndagarukiriza ngaho. Hari ahandi hantu nagiye gukoresha inama, uko mene yaro ntavuze amashamba, ngo ni ukuri ntitukironka n'ak'umuti. Hanyuma ntangura kwiyumvira ko k'umuti akariko. Hanyuma mu nyuma rero baransigurira, nari nabwiye bati mbega hasha ni paracetamole. Mu nyuma barambarira. Mwebwe nk'abajejwe ubu bushikiranganji mubibona gute? Ico cyari ikibazo ca mbere. Gira kabiri, ni ikibazo by'ukuri hariho bamwe numvise bakigarutse ko. Kijanye no kunguruza abantu n'ibintu. Ni koko mu byo bagiye barashikiriza harimwo ibitabaraba directement, byateza by'ukuri gukorwa n'ubundi bushikiranganji, kubera ko hariho mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati barafise igisata kijejwe kuraba uruja n'uruza rw'abantu n'ibintu. Ugasanga rero by'ukuri n'ubundi bushikiranganji butegereza ku intervena. Mugabo mwebwe mugejwe by'ukuri gushinga ibiciro. Uno munsi nagenda abwire yuko umwenegihugu kuva mu Cankuzo, ntanze ko si kuvuga ngo nuko ariyo muva, ariko kuva mu Cankuzo gushika i Bujumbura itike aller ni 60 000, 80 000 ubu naheruka la semaine passée. Ko bigoye kuja mu Cankuzo uvuye i Bujumbura ni 80,000, eh? Ubundi abo banyagihugu canke abo ba CNDD-FDD muvuga ko muserukira, ko barundi bo mwarabahevye, mubahemba amahera ngahe? Ubu umuntu ava mu Cankuzo murumva azosubira kuja iwabo? Ntazoja, ntazobura umuntu azogenda, kuko 80,000 kugenda gusa ukagaruka ku 160,000, ayo niyo ahembwa, hariho n'abatayashikana. None bizoca bigenda gute? Ubu ni ukuvuga ngo mufashe ko abanyagihugu bose mubahebesheje iwabo, ntawe uzosubirayo. None ubundi abo bantu mutwara ngo n'aba CNDD-FDD babarindirije iki kubasunura? Babarindirije iki kubirukana, eh? Kugira ngo mubave kw'izosi. Erega murabishe, murishe igihugu, murishe abanyagihugu, muratwishe duhagaze, eh? Mana yo mw'ijuru! Hanyuma ntangura kwiyumvira ko k'umuti akariko. Hanyuma mu nyuma rero baransigurira. Akantu k'umuti. Mbega nsha ni paracétamol. Yagiye ni paracétamol. Mwebwe nk'abajejwe ubu bushikiranganji. Uyu yari minisitiri ariko arabazwa. Icyo cyari ikibazo ca mbere. Gira kabiri, ni ikibazo by'ukuri hariho bamwe numvise bakigarutse ko gushinga ibiciro byo kijanye kwiyunguruza. No kunguruza abantu n'ibintu. Kunguruza abantu n'ibintu. Ni koko mu byo bagiye barashikiriza harimwo ibitabaraba directement, byateza by'ukuri gukorwa n'ubundi bushikiranganji, kubera ko hariho mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati barafise igisata kijejwe kuraba uruja n'uruza rw'abantu n'ibintu. Ugasanga rero by'ukuri n'ubundi bushikiranganji butegereza ku intervena. Mugabo mwebwe mugejwe by'ukuri gushinga ibiciro. Uno munsi nagenda abwire yuko umwenegihugu kuva mu Cankuzo, ntanze ko si kuvuga ngo nuko ariyo muva, ariko kuva mu Cankuzo gushika i Bujumbura itike aller ni 60 000, 80 000 ubu naheruka la semaine passée. Mu byumva. Ni Byarabarengeye. Aba CNDD-FDD bararengewe, n'umukuru w'inama nkenguzamateka yararengewe n'ibyo CNDD-FDD ikora. Mubona Yararengewe. Igihugu bagiye kuza bariyunguruza gute? Nibatubwiye. Dusaba ere Ruyigi. Aha, ako kantu ndagasubizamo kugira ngo umurundi wese akumve. Leta igezaho ivuga yuko igiye kwiyambaza abanyaruyigi, ba bandi baguruka ku ntaro, ba bandi ntituzi ko ari abarozi, ntituzi ko ari abapfumu, ba bandi yababa we abo umurundi mugeze kure we. Ipfuye iyishaje ntahita igera iryambagwa. Ewe Burundi, ewe Burundi uri ntore, ewe Burundi uri ndanga, ewe Burundi uteye igomwe. Oh. Mwumvise Uburundi aho bugeze? Leta ifashe umugambi w'uko Abarundi, uhereye ku ndongozi za CNDD-FDD, kuko zamenyereye gupfumuza. Murazi ko hari intambara iri hagati y'umushikiranganji wa mbere na Bunyoni na perezida, bapfumupfu wo mu Ruyigi, aho bagiye kumusaba bamwe ngo abicire Neva, kandi Neva nawe ari umunywanyi we, ari wa mupfumu wiwe. Murumva aho igihugu kigera ubu. Rero umukuru w'inama nkenguzamateka aravuze ati: "Abarundi mwese, icyerekezo ni kimwe, ni mu Ruyigi." Kugira ngo mushobore kugura intaro, mukoreshe ya miti bakoresha mu kuguruka, kubera ko babonye ko amafaranga yo kwishyura ku modoka bidashoboka. Kubera iki bidashoboka? Nta gitoro. Kubera iki igitoro ngo kija he? Bavuga ko kija hehe? Mu Rwanda. E ba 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 aha hesi akumiro. Baragiye atawujanye n'uyundi, baragiye imperekerane. Bamwe baciye mu burasirazuba, abandi baciye mu bumanuko, abandi baciye mu buraruko. Mu buraruko bageze kuri frontière yo mu Rwanda, babona u Rwanda, baca barapfa, baripisha bo nyene, bagwa intumbi ziratembagara, kubera babonye u Rwanda rwarabasesereje mu mutwe. Noneho abandi bagiye berekeza uburengerazuba, baguye muri Tanganyika rurabamize, abandi baguye muri Rusizi rurabatwaye, rurabasumanye. Ehe, iryo ni igere rya nyuma. Ya ndirimbo mwavuga kera irabaye, igere rya nyuma. Barundi, Barundi kazi, gwaruka, mwitegure gusezerera uwo mugambwe w'inkorabara CNDD-FDD, kubera ko nibo bawisamburiye, kubera ko bafashe umugambi wo kwica abanyagihugu, kwica inzirakarengane, guhonya ubwoko bw'Abatutsi. Karababaye ko baragiye. Bageze he? Mu bapfumu. Bageze he? Kugendera ku ntaro. Imodokari bagiye kubika mu igaraje, kuko ntibari bushiremwo amazi, kubera ko igitoro bakibuze. Igitoro ni bya bindi baca umugani ngo inda ndende ihumira indya. Interpetrol niyo yakizana, hanyuma bakorana na Nkuru Nziza na Bunyoni. Neva ashitse ati: "Neva, ntibikunda, ndagifashe." Agitwara, agishyira muri Regideso, biranka, biba amazi masifu y'uburo. None hageze ko bagenda n'urutaro. Ariko Abarundi turagowe, Mana yo mwijuru, eh? Ku rutaro hazotangure haje konde Neva, akurikirwe na Gerard Ndabirabe, hanyuma Manuel nawe yababwiye ati bahikore, acaje inyuma. Babanza ari batatu, bafata ibyo bibanza bitatu. Twebwe tuzoba tubona nimba bagurutse bagashika, tuzoba tutako vyiyumvira. Reka nababwire, si kuba twenze mu gitabo nanditse "Crise identitaire, le virus du mensonge qui", ico gitabo hari chapitre nabishizemo, nerekana ingene mu Burundi hariho umugwi w'abantu bavuza imiti y'ikirundi, bafise impapuro zo gukora ku mugaragaro. Abo bantu jewe narabegereye igihe nariko ndarondera ivyo kwandika kuri ivyo vy'ibitabo, mvugana na bamwe mu bakoresha iyo miti y'ikirundi, bampa amakuru, barambwira ko bavura indwara zizanye, barambwira kandi ko bavura n'indwara z'abantu baba baroze abandi. None kuki ata amategeko agenga abarozi? Kandi umurozi arakubwira ati: "Jewe ndakwica, cyangwa ndakwicira umwana," akavuga ati: "Ndakugirira ibi n'ibi," bikaba, ariko ukaba uri umwitware kubera nta tegeko rihari, kandi kwihanira nabyo ntibishobora bose. None kubera iki leta itoshiraho itegeko ry'abo barozi, bakabahana b'impapuro, bagakora ku mugaragaro, hanyuma tukagira igihe tubegeranya, tukabashyira muri centre imwe ahantu, tukubaka ikigo cyo kubagororera umuco n'akaranga, kugira ngo tubabuze kuroga? Ko abarozi bazwi erega biroroshe. Ufashe ukagira sondage mu gihugu cyose, ukabaza abajejwe intwaro, bakabaza abanyagihugu, naho bobaza bo mu ntwaro, bobabwira, bobazanira liste y'abarozi, mwokumirwa. None ntimuramubona ko babica? Rimwe mugasanga abarozi bamutuririye mu nzu, bamwishe, bamuteye amabuye. Ntitubama tubibona ibyo? Rero kugira murinde ko abanyagihugu bihanira, ni byiza ko abo barozi baja habona, bakaja ku mugaragaro, abafatwa bagafatwa, abafungwa bagafungwa, abaja kugororwa bakagororwa, kuko ibyo bakoresha birazwi. Erega na Bibiliya iravuga imbwa n'abarozi, eh? Haba Bibiliya ngo abarozi ntibakwiriye kubaho, bakwiye gupfa. None mubatunze ngo bagire iki? Ni ukuvuga ko abarozi ntibakwiriye kuba mu banyagihugu, bakwiriye kuba ahantu ha bonyene, bagacibwa k'umukenke, bakigishwa kubana n'abanyagihugu, bakabagarukana muri sosiyete, abantu bakabana. None leta ko yemera ibyo by'uburozi, ikemera ibyo byo kugukana n'intaro, kuki mudashyiraho ayo mategeko, eh? Abarundi ni muco ubwenge, eh? Nta muntu arekuriwe kwicira uwundi ubusa akoresheje amangetengete. Abo tuzi turabazi. Ko nababwiye ko navukiye amezi 14 aha, namaze amezi 14 ata kintu cakoze, ko navuyeyo none, eh? Inkuba yarakubise, isohora abantu mu nzu, ibajana hanze, nsigarayo jenyene. Ko ataco yangize? None yari yizanye kuko yaza mu nzu, nta handi hariho. Reka reka. Turabizi, ariko ibi bizorangira bitorewe inyishu, bizorangira bitorewe inyishu. Igihe kibo kiraza. Ndabibutse ko mu Burundi nico gihugu Imana yatoye kizotanguramo ikanguro. Ikanguro rizova mu Burundi rije mu isi yose kubabwira ubutumwa bwiza, kuko ubwo bazanye ni pirate, batuzaniye ubutari bwo. Duca dukizwa nuko Imana itaraba nk'umuntu kandi itiyumvira nk'umuntu, kubera kuko ibyo bahinduye byose Imana ibiduheramo umugisha. Igihugu cy'Uburundi n'igihugu cy'amasezerano, nkako nicyo gihugu Imana yaremeyemo umuntu wa mbere. Babyanke babyemere, abigira sindabibazwa, abigira ba jokone bandabizi, ndazi ubwenge bwinshi ko mwize mukiga ibintu byose n'ibijyanye n'imyororokere n'iy'abantu bavuye n'iy'abantu bari n'ingene bagiye baragwirirana mu isi. Ni kubera iki abo banyabwenge banyu batigeze n'umunsi n'umwe berekana aho umuntu wa mbere Imana yamuremeye? Hariho abavuga ngo abantu bavuye mu nguge. Niba bavuye mu nguge, kuba batatubwira izo nguge zababyaye aho ziri ngo barungikeyo abemera izo nguge bagende babane nazo mu ishyamba, kuba batahavuga. Oho, twarabahinyuye. Imana irahishura, kandi iyo ihishuye irakora. Imana iri gukora ubu. Ibibazo CNDD-FDD irimo n'iyi guverinoma, nta kintu na kimwe gihari bokora kugira ngo bihindukire bibe byiza. Ibyo ndabakuye ku nzira, ntimunarote munabigerageza ko ntabyo muzoshobora. CNDD-FDD igeze ku musozo, igiye gutembagara ijyane n'imizi yayo. Bayi kwaheri. Reka duce tumwumvirize Emmanuel Sinzohagera, twumve ingena avuga neza cyane, aravugira abanyagihugu, mu mwumve neza. Ni ukuvuga aller-retour ni 160 000. Muba mushikiranganje, mubona by'ukuri abenegihugu bagiye kuza bariyunguruza gute? Tuzohava dusaba ere Ruyigi, baba rusanya ngo mushikiranganje ajejwe amagara y'abantu ko bariko barakorana n'abavuzi imiti y'ikirundi, barabe ingene n'ubundi. Ere Ruyigi bazoca bayihindura izina mu nyuma yitwa Ere Burundi. Nta ngenzi n'imwe, nta muntu n'umwe azosubira kuza ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Aho hazoba hariho Ere Ruyigi bakoresha intaro, na Ere Burundi itakigira indege n'imwe iguruka ziparitse harya, nibagira ry'amafaranga y'ubusa yibwe n'aba CNDD-FDD. Bayikwahira. Ifise bisi ubugeze ku 2500, mwumvise nawe nyine bakaguta aho bashatse. Taxi ni 30,000 nk'ubu. Oya, ntabaramumbarire, asanga bisi kuva mu muji ugenda muri ziriya karitsiye ari 2500, bahembwa amahera ngaha abanyagihugu. Aho ni muraruha. Ariko ubundi ko abanyagihugu mutarira nk'uko twe turira, mufashwe n'iki? Ni igiki mwumva mwishimirije cyotuma mutarira? 2500 mu gitondo, 2500 ku mugoroba, 5000 ku munsi. Ubundi ukorera amahera ngahe? Iryo si ibara? Ufashe tagisi agwaje nk'umwana, 30,000 byo kugenda na 30 byo gusubira inyuma, n'ayo kwivuza, 60,000 y'iyo tagisi gusa. Ubu koko ubwo butegetsi kuki butazinga ibirago bukiruka bugahunga? Burindiriye ko abantu barinda kuza kubabwira ngo nimuhunge? Nimba ari icyo bashaka, nibahunge, hageze. Imana yabarekuye, abakuye ko amaboko. Igihugu Imana yabahaye kugira ngo bacubake, baranse, bubaka imifuko yabo. None baragiye n'iyo mifuko batayiriye, ibirimwo bizoribwa n'abasigaye, abo mwanka, abo mugomba kwica, abo mukorana nabo, abazi ubwenge bagasenga Imana nyamana, pana iyo mu byatsi nk'iyo musenga. Abazobirya kandi batabibashimira. Kirabibabwiye, mushatse mwisubireko. Ngatumwumviriza umuyobozi mwiza, umurongozi mwiza aserukira abanyagihugu. Tatu nk'ubushikiranganji bujejwe by'ukuri kuregremanta iby'ibiciro byo kwiyunguruza, mwebwe nta voie de sortie mubona, canke duheberane? Nta nzira babona. Nibyo, nkuko nabivuze, harihomwo ibibega. Mwanashaka, ndazi ko munyishe muza kuma. Nta nzira babona, nyakubahwa, ntayo. Mugabo Ntayiriho, ntayisigaye. muri domaine yanyu Baranse kubikora kare. gushinga ibiciro. Oya, iyo mana bavuga yarambiwe, yacitswe. By'ukuri abenegihugu Byarangiye. Mutumirire amate, vugana na bagenzi banyu. Amate ntayo bashobora kumira. W'intwaro hagati. Aya. Babe bararondera les moyens de bord, bareke amamoto ashobore kukunguruza abantu, ibyo kugira mube mura, kuko umenga nta kintu nk'ujejwe kunguruza abantu, umenga muri ko murafasha kugira ngo omwe habe haraba de inzira basi zotuma abantu bashobora gukoresha ama moyens yobatuma bashobora gushika ko. Ntiwumva nababwiye, uyu Manuel Sinzohagera aravugira abanyagihugu. Waravuze ati bopfuma basi ko babuze ibitoro, ko imodoka zikora, bakareka amamoto akunguruza abantu agashika mu muji hagati, kugira ngo abantu bashobore gushika ku kazi, mu mirimo yabo, abana bashobore gushika mu mashure bitagoranye. Ariko mwibuke ko umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, minisitiri wa mbere, bose ntibabikozwe. Bavuga ko imoto izokwinjira mu muji ari ukuyirasa. None uwundi ariko avugira abanyagihugu. None ubu hagati y'uko abanyagihugu botwarwa n'imoto n'uko abanyagihugu botwarwa n'intaro zo mu Ruyigi, muhisemo iki? Bwira Abarundi babamenye ibintazi mwagiyemwo, muturira amasoko, mutanga ibimazi, mwica abantu, mukica nabo mwagendanye, mwakoranye, mukica Adolphe Nshimirimana. Ntibiriko biramenyekana se? Biriko biramenyekana. Kugira ngo tware kubimenya gute? Simwe mubivuga, n'ibindi muzobivuga, nuko batarababaza. Uwo bana n'umuryango wiwe wa Adolphe Nshimirimana barakeneye kumenya uwabahekuye, barakeneye kumenya impamvu, barakeneye indishyi y'akababaro izotangwa na leta, izotangwa namwe. Ibyo mwiba murundarunda nibyo bizoba indishyi y'akababaro ku bantu mwamaze mwica. Ibyo nimubimenye. Uyu ariko arava ko yababajwe no kumva abana bakerewe ikibazo, babuze uko bashika ku mashuri aho bakorera. Ariko ubushikiranganji bw'amashure ntibwigeze buvyiyumvira, ubw'intwaro hagati mu gihugu ntibavyiyumviriye, umukuru w'igisagara ca Bujumbura ntiyavyiyumviriye, siho bari canke naho bishwe n'ubwoba nk'abandi banyagihugu bose. Tuma bashobora gushika ko la fois passée narabaye kumva abanyeshuri baciye kugenda gukora ibibazo kubera ko bazigere biyunguruza. Uyu ngiye gukoresha iyi système. Iyo muvugana n'umushikiranganje babyivugire hagati, mwari kuraba ingene moto ashobora kunguruza abanyeshuri akabashikana muri ville hajya, bakagira iyo mesure ituma abantu bashobora gukora, bagakoresha les moyens zoshoboka ko abantu barangura imirimo. Mugabo mwebwe nk'ubushikiranganje umenga namwebwe siho muri, nta nico twumva muvuga, canke namwe mwaracyumarariwe, canke namwe. Umve, umushikiranganje ashobora kuba atahari nawe biramutangaza. Twebwe twarumiwe, nyakubahwa urongoye inama nkenguzamateka, turibaza nimba hakiriho abategetsi barongoye igihugu, nimba batakiriho. Byaraducanze, byaratuyobeye, twarumiwe, ubwanwa bwarapfutse umunwa. Yewe ga yewe! Urumva rero, Umurundi aho uri hose ku isi, menya ko ariko baragukebura ngo wibuke ko igihugu cyawe kiri mu ngorane. Va muri politike zitarizo, politike zose zitarizo, sezera. Ingingo n'imwe rudende: itegure gutabara Abarundi, baragowe, harimwo n'abo bategetsi nabo byarabacanze. Ubu ntawuzi utwara igihugu uwo ari we, ntawuzi ucisha uwo ari we. Uravuga ngo nuriya canke nuriya, nabo bakaca baregana bati nurya nurya, nabo ngo byarabananiye, byarabacanze. Nibara nakamaramaza. Nimuve muri politike zitarizo bababwira. Abantu bababwira muja mugwana mu Burundi, ngo mugwane n'Abarundi, muja kwica Abarundi, mubahiga kwiga ko nabo bagowe mugowe. Oya, mu Burundi itegure dutabare Abarundi bariko baricwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwamenyereye kwica. Nta kindi, no kubatabara. Aha je numva nogeza no ngaha mbere, numva nogeza ngaha, ariko ubundi sinogeza. Ville hajya, bakagira iyo mesure ituma abantu bashobora gukora, bagakoresha les moyens zoshoboka ko abantu barangura imirimo. Mugabo mwebwe nk'ubushikiranganje umenga namwebwe siho muri. Barasinziriye. Nico twumva muvuga. Ntibaryogora. Hingira namwe mwarajumarariwe. Barajumarariwe kuko twajumarariwe. Bwarapfutse umunwa. Ubwanwa bwarapfutse umunwa, twe twararangiye. Tuca tubura mbega kumenga ubushikiranganje bwari buhari kugira ngo bugire icyo buvuze. None ubu tuzobaza nde? Bica bigenda. Ni ibibazo bibiri muba mushikiranganje narababikiye, kugira ngo ndazi n'ibibazo bifatanganye, mugabo. Nagomba mwebwe nihagira kwishura mugume gusa muri domaine y'iwanyu nk'ubushikiranganje, kuko ivyo biri muri cahier de charge yanyu. Murakoze. Rero mwese muriyumviye ko n'abari mu butegetsi nabo bumiwe, bajumarariwe, ubwanwa bwafutse umunwa, ntawe ukivuga ibya leta yo CNDD-FDD. Nta muntu akibiva ngo abishobore, ntawe umenya ahahera n'ahageza. Abarundi rero mwese nimwikubita agashaho muri kugira ngo ijisho n'umutima n'ubwonko bwanyu mubitumbereze mu gihugu cyanyu c'amavukiro, icyababyaye, icyabareze, icyabigishije, icyatumye muba bo muri uyu munsi. Nimba warashoboye gucika ku icumu, ukaba warageze hanze, ukaba ukora hanze, uko wagiye kose, ntiwibuke ko ubwo Burundi aricyo gihugu cyawe, kuko naho bazoguha ubwenegihugu mu gihugu urimo, cyane nibo banabuguhaye, barashyira akahuvuka ko ari Burundi, nturi uwo ngaho. Oya, ni mwese nimuhaguruke, duhagurukire icyarimwe nk'Umurundi umwe, iby'amoko ku ruhande, ko nta bibaho babwiye. Kandi batarabona ibitabo mu birondere aho biri mu bisome. Iby'ubwoko nta bihari, iby'imigambwe mushe ku ruhande, yaraduhekuye, yaratumariye abantu. Ahubwo tugire urunani rwo guharanira ukuri, rwo guharanira iterambere ku Barundi bose, atawandya wangura, atamwana n'ikinono. Hanyuma abakoze ibyaha, abakoze ubwicanyi, tubashyire kw'intoke, tubatumbereze mu kibanza bakwiriye. Icya kabiri, abantu bibye babisubize, hanyuma bace bafatwa kugira bagende kuronka uburere bwo kutazosubira kwiba igihugu n'umutungo wacu. Hace haba rero icyo bita ribe ntirikabe, iki kirazira, umuziro w'umuziro, abantu bose bumve ko ikizira ari kizira. Numva rero mwese mwanteze amatwi nobashimira ku kigoro mugira ko kumviriza ibiganiro tubashikiriza kuri Radiyo Inkinzo FM. Tukabashimira kandi ingene muduterera ivyiyumviro bidasanzwe. Tubararika ko batarakora s'abonner kuri iyi chaîne ya Radio TV Inkinzo, mwese mwohita, mwese mwoca mufyonda kuri kariya kazogera kari ku ruhande, mugaca mwemeza hahandi hari utuntu hejuru y'inzogera kamwe burya kandi ibubamfu, kugira ngo inkuru yose isohotse uhite uca uyibona ako kanya. Turi kumwe namwe ku munsi ku munsi, isaha ku yindi, turi kumwe kubasesangurira, turi kumwe kubabera ijisho n'ugutwi aho mudashika, kuko abo bita ko bari kubakoresha ayo manyembwa nibo batubwira bati: "Tugiye aha, badutumye ibi, bimeze gutya." Nta kindi natwe dukora, no kubyegeranya, tukabibika, tukabishyiraho bigomba kuja, tukabimenyesha Abarundi ku munsi ku munsi, tukabibibutsa. Mugira aho muba mwubahwe n'agahwane. Imana ibarinde akagaye n'agasuzuguro k'aba CNDD-FDD. Amen.